Ebantase hayi noba kuthiwa uhangwingwi uyaprotectwa abantase siqheleka kakubi ngoku. Hayibo siqheleka kakubi ngoku because bantase kutheni uhangwingwi engafakwanga lamakhwenkwe abesekhosi mampuru noobhururu bakhe because kaloku enye yeecases zikaNomkhithi le case yaseThembisa and ke ngoku uhangwingwi siyayiva into yokubana no uhangwingwi kuthiwa ikhutshiwe i-court order umantyi wathi wathi hambani niyolanda izinto zikahangwingwi eziza kwenza i-326 million because imali awayibapha kulaa tender yaseThembisa uhangwingwi ngathi yayi-400 million and ke ngoku bantase uhangwingwi kwi-top 2 yam yabantu endiboyikayo apha eSouth Africa because omnye ngulaa tata woyikekayo then ke ngoku omnye ube nguhangwingwi lo ndingadoyika umbiza ngegama. So bantase uhangwingwi kuthiwa ii-properties zakhe ziyathathwa, iimoto zakhe ziyathathwa, kwathini. Uthathwa nini yena? Because kaloku Babita bebaswa babaswa because kufunyaniseke into nokubana le tender ohangwingwi ye-2 billion or yayimalini bayitya bayisulele entloko noNomkhithi and everybody else that was involved. Ugqiba kwabuyitya yathi xa iphandwa babasa abantwana babantu, babasa la Babita nabanye abanintsi ababasiweyo and ke ngoku abantu abanintsi aba-involved kule nto le tender yaseThembisa aba bebephangela kwa-health basekhosi mampuru bafakwa ezi boys kudala bantase it's either basekhosi mampuru okanye bale nto zile bakubheyile but bayawafakwa la makhwenkwe. Uhangwingwi uwafakwa nini amakhwenkwe? Siyayiva leyo bii-properties zakhe ziyathathwa kwathini. Ii-boys uprotected kanjani lo mfana? And ke ngoku if uprotectwa nguCupcake, uCupcake funeka simfakele amakhwenkwe. Khosi mampuru.